Nih pagi-pagi pada kedemreng-kedemreng. Selanang sono, abang serombongan masuk daerah saya, abang nggak permisi. Abang gak tahu nih lingkungan keluarganya lagi ada aja. Musik lagi, terus, musik terus, musik. Kakak, sepatunya. Yaudah sini. Yo, musik main, musik. Sini, Bayu. Musik, musik, yuk, lanjut. Ini apa-apa nih pagi-pagi pada kedemreng-kedemreng. Selanang sono, abang serombongan masuk daerah saya, abang nggak permisi. Abang gak tahu nih lingkungan keluarganya lagi ada aja. Bang, ini ada saya nggak banyak kata banyak cerita. Jauh-jauh rawa buaya, jauh juga rawa kemiri. Ini juragan emang keluarganya pentau pentanya. Ada maksud apa nih serombongan datang kemari? Awas adek. Kalau sekiranya Bang Ubay sama kedua orang tuanya sama rombongan datang kurang berkenan di hati abang. Maksudnya? Sebelumnya saya mau ucapin salam takjub dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau orang bilang jauhnya rawa kemiri, udah barang itu jalannya bebatuan. Maksud abang? Kalau abang tanya ada maksud apa Bang Ubay sama orang tuanya datang kemari, udah barang itu ada maksud, ada tujuan, Bang. Jadi nih lu rame-rame serombongan kemari ada maksud ada tujuan? Iya, Bang. Gua tanya siapa nama juragan lu? Bang Ubay. Bang Ubay, benar begitu adanya? Bang Ubay, tanya maksud baik. Dia lagi senang. Bang Ubay, kalau emang jalannya bebatuan, abang naik perahu berkayu papan. Nih kalau rame-rame kemari ada maksud ada tujuan. Nih juragan gua sama keluarganya pengen tahu kira-kira urusannya apaan. Maaf Bang, emang Bang Ubay datang kemari belum dikasih tahu? Gua belum dikasih tahu mau ngapain rame-rame kemari. Belum dikasih tahu. Mau kawin sama kambing kawin. Gua belum dibilang, kalau gua dibilang gua nanya. Bang Ubay, udah dikasih tahu belum? Udah dikasih tahu kan? Udah ngomong kemari. Udah dikasih tahu. Eh, ngomong sama siapa gua tanya? Kesempatan ini abang orang sini, aku orang kontrakan. Wah. Nih hari lu belum tahu siapa gua? Belum. Belum kenal siapa gua? Belum kenal. Gua tanya di sini RW-nya siapa? Siapa RW-nya, Bang? Gua tanya di sini RW siapa gua tanya? Siapa RW-nya, Bang? Gua nanya. Nanya, nanya. Ya orang gua juga kemarin tadi keder. Nanya, nanya, Bang. Cepet jangan pakai tangan nanyanya. Gua udah mulai erosi nih hari. Erosi. Jangan galak-galak, Bang. Gua galak dibayar. Terus Bang, tadi begini, Bang. Tadi Bang Ubay di jalan dia bisik-bisik sama saya, Bang. Dia bilang, Bang, kalau kayu papan jangan digotong, jangan dibawa lari. Maksudnya? Kalau abang tanya urusan apa lantaran perempuan yang di dalam Bang Ubay sama orang tuanya datang kemari. Jadi Bang Ubay kembali lantaran perempuan. Iya, Bang. Bang Ubay di sini perempuan banyak. Nyonya gua lagi renang di belakang perempuan. Berantem begini masa nyaknya Bang kira-kira aja. Nyak gua emang laki-laki. Cewek. Ya masa anak muda begini yang cakep loh perawat. Di sini perempuan banyak, dia punya nama, lu sebut siapa namanya? Oh jadi kudu sebut namanya. Iya kalau dia nyata kemarin sama mama gua ya boleh. Bang Ubay ditanya ini nama perempuannya siapa, Bang? Damayanti. Oh Damayanti. Damayanti. Iya. Di sini Damai ada dua. Nih Kang Cabe atuh. Iya. Ini juragan gua punya aku. Dia kan punya orang tua, lu sebut yang komplit dong. Oh maksudnya kudu sebutin juga nama orang tuanya. Ya jangan sepotong-sepotong, lu mau gua kasih perawan sepotong. Ntar Bang, jangan galak-galak Bang. Saya tanya lagi. Damayanti binti Rahim. Ah, nama orang tuanya Bang Rohim. Rohim juga ada dua, ada Rohimin, ada Rohimah. Jadi anak Anak dan Damayanti anaknya Bang Rohimin. Bang Rohim, jadi yang duduk di sini. Iya. Berarti anak juragan gua. Iya, betul. Yang anaknya cakep. Iya. Yang belam-belam. Ini hari gua bilang buat lu punya juragannya cuma lu gotong bola karena bakal dihujanin. Cuma lu serombongan nih perempuan bang gue yang punyain balik. Jadi kalau Damayanti udah abang yang punyain. Asal lo tau nggak gampang gitu aja lu mau dapetin mantan gua. Iya. Mantan dari mana? Dia mantan gua. Mantan dari mana? Mantan juragan, gua pembantu. Jadi abang yang temenin. Asal lu tahu udah gua demenin. Semalam gua kirimin SMS dengan kata-kata love you. Dibalas. Kagak. Gua belum lihat yang mana orangnya. Bang, ini bagaimana Bang? Kalau Damayanti katanya udah dia yang demenin. Apa kita cari perempuan lain? Terus? Apa kita terus? No, di warteg ada yang cakep mau. Enggak, saya mau tanya nih Bang. Abang demen sama Damayanti? Asal lu tau nih perempuan cinta mati gua. Abang demen? Gua demen. Abang demen? Gua demen. Kalau Damayanti demen kagak? Asal lu tahu. Demen kagak? Ya lu tanya aja. Nah, gua tanya demen juga. Ah, gua juga orang lihat. Nyari gua bilang balik. Bang, kalau ntar bakal dihujanin, hujannya terus kagak berhenti-berhenti. Maksudnya? Biar kata Po Damayanti udah abang yang demenin, tapi Bang Ubay punya niat bersikeras, dia kagak mau ngerti. Enggak, dikeprokin. Jadi niatnya dia nggak mau ngerti. Kagak mau ngerti. Dia berkeras. Berkeras. Susah diurungin. Susah diurungin. Nih, terakhir kali gua bilang buat jurang lu, kepiting menjepit kerang-kerang dijepit ke lubang batu. Nih hari lu punya jurang niat pantang dilarang. Nih, maaf, jago sini hadapin satu persatu. Lu curut. Bengong aja. Tunjukin. Main jurus, Main jurus. main pukulan, Main pukul. dipukul sono. Nih, asal lu tahu nih jago-jago beriman. Di mana musola, di mana masjid, kota kembali dipindahin. Aman, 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 pindahin. Lu tunjukin. Tunjukin. Bang Ubay. Bener Bang Ubay cinta sama anak juragan Benar. Sayang. Sayang. Bener. Benar. Sayang. Bener sayang. Lah, masuk. Lu jaga, lu tunjukin. Lalu kan jawara sini. Lah gua belum dibayar. Urusan berlayar mental belakangan. Masalahnya juga, lu juga sama. Jadi tunjukin dulu. Tunjukin. Baik kalau begitu. Bang Ubay, kalau Bang Ubay pengen tahu dalamnya rawa, Bang Ubay kudu tahu. Nah, lu gua lupa. Bukan orang boleh, kasihan udah kenanasan. Bukan Panas. Lu aja diketawain mata gua kagak. Tajam-tajam sini kau belati ada perahu lurus jalannya. Kalau Bang Ubay mau cari mati nih lantaran jurus pukulannya. Musik. Bagaimana? Jadi syaratnya Lanjut. Lanjut. kenapa kudu berkelahi, Bang? Hah? Kudu berkelahi. Caranya kudu berkelahi, asal lu tahu nih jago bukan sembarang jago. Waduh. Kemarin di Bogor ada mobil musuh, semua penumpang mati, cuma dia yang selamat. Nih orangnya. Dia jago, Dia nggak jago, dia sakti. dia nggak sakti, Oh, dia selamat. dia nggak ngikut. Lah, ilaha Kalau dia ngikut mah nyusruk. Hah? Kalau emang satu udah berkelahi, berapa banyak bintang di awan dihitung beribu satu. Maksudnya? Berapa banyak di sini abang punya jagoan nih, jagoan Bang Ubay yang hadapin satu persatu. Gue liatin yang mana. Oke. Ini nih Bang, nih Bang. Jagoan bokeh amat. Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang mencari mantu. Maksudnya? Abang buka mata terang-terang nih. Saya jalani jurus jagoan Bang Ubay nomor 1. Ya, ini nomor 1. Kayak Pokemon. Ya. Tampil kayak Pokemon. Pokemon zaman sekarang mau jalin jurus. Ini orangnya. Enak aja, Bang, punya tanah bangun rumah, tanah sempit dibikin bini. Kalau Bang hina, saya nggak terima. Oh kagak Bang, sakitnya di sini. Ya, musik. Jadi yang namanya juara tuh gitu. Bang, kalau mau Kalau mukul SMS dulu. Apa? SMS dulu. Ini jari bukan zaman SMS, zaman ping. BBM. Pokoknya ping. Bang, jangan pukul, Bang. Apa? Ini kampung-kampung gua mau ngapain gua jadi masalah buat. Bang, jauh kapal di Banten pasang layar tali kemudi. Maksudnya? Jauh-jauh Bang Ubay datang dari Kalibata, ini hari mesti jadi. Ini hari mesti jadi. Mesti jadi di pelaminan. Lu mau anterin ke pelaminan? Gua mau dudukin di pelaminan. Eh itu pelaminan gua tebang. Gua sewa lagi. Gua tebang lagi. Bang Ubay banyak duit, sewa lagi. Gua tebang lagi. Gua sewa lagi. Gua tebang lagi. Tenang Bang Ubay, sewa banyak duit. Mau apa lo? Gua dudukin di pelaminan. Kan gua udah bilang pelaminan goyah-goyah. Goyah-goyah. Gua duduk di kursi. Kursi goyah-goyah lagi. Gua duduk di ambal. Lu dudukin di ambal. Iya. Ambal gua gulung. Gua gelar stiker. Stiker gua bakar. Gua duduk di koran. Orang gua sobek-sobek. Gua duduk di ubin. Ubin gua bongkar. Abang siapa sih? Lu belum tahu siapa gua? Gua Kang Bangunan. Nyari gua bilang balik. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Maksudnya? Biar kata di sini kepalang dalam, Bang Ubay kagak bakal mau mundur. Bang Ubay nggak mau mundur. Gimana mundur bakal banyak orang. Maju. Ini gua perlu tahu umbul-umbul warnanya biru yang masang orang Pondok Aren. Maksudnya? Lu punya juragan nggak bisa duduk pelaminan buru-buru. Lu hadepin jago paling keren. Ya. Begitu keren. Asal lu tau gua gini-gini artis sinetron lu tau. Sinetron. Nanti. Sinetron. Krukut kampung Srunik, pohon ini di dalam gua. Maksudnya? Nyari gua takut sama lu jadi berani lantaran di sini ada pacar gua. Mana pacar lu? Pacar gua nih. Ada emaknya. Ada emaknya. Asal lu tau deh, pertama gua datang gua liat matanya kedip-kedip sama gua. Depan sama abang. Hah? Depan. Cacingan kali itu. Ini hari gua pengen tau macan dari Bang Ubay. Lu pukul gua. Iya. Lu bisa mukul gua nih, sekeluarga bisa masuk ke dalam makan gratis. Bisa mukul abang, masuk dalam makan gratis. Gua yang bayar. Emang juga gratis. Tapi kalau nih hari lu nggak bisa mukul gua di sekeluarga, gua suruh cuci piring di belakang. Rapi-rapi cuci piring kurang. Gua tanya lu berani? Berani. Lu bener nantang gua? Tantang. Bener berani? Ya lu buktiin. Entar dulu, ini lu main musik lu mana lemes, gua belum makan. Belum makan lu samanya sama gua. Bukan gendang lemes banget, gua kayak topeng monyet. Wah, hehe lu. Lu mau ngapain? Gua mau masukin Bang Ubay. Lu mau masukin? Ya. Ntar dulu. Neng, ini hari abang kalah apa menang kira-kira? Kalah. Menang. Doain abang, Neng. Kalah menang. Modus aja. Kalah. Kapan sih gua dapet cewek? Kan lu mulu. Ntar gua potong mau. Lu bisa gua pukul masuk dalam Bang Ubay, tenang aja. Ini hari kalau lu bisa mukul gua, masuk. Tapi kalau nggak bisa mukul gua, nih, keluar. Mana? Lu mau mana? Ayo. Ya asik. Jauh Pak, jagoan lu asin amat. Jawar omong gitu. Lihat gua bohongan ngapa muka lu maju? Awas, kumis lu tajam. Mana keringet semua gua sosok. Ini hari selangkah pipil gue nyet dua sok. Selangkah pipil gue nyet dua langkah pun bener gua kata. Tadi, gua bener tadi. Aku nantang. Mundur, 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 mundur. Ayo Neng, mundur. Pulang, pulang. Nah. Gua kalau ngeliatin ping-ping, bingung banget. Sekarang nggak gue yang mukul. Ya. Sekarang gantian gue yang mukul. Iya. Lu mau kiri apa kanan? Tangan kiri, Kiri rumah sakit, tangan kanan. rumah makan. Gua tanya lu mau yang mana? Dua-duanya. Gini dong. Tangan kanan boleh. Tangan kanan. Lu pilih tangan kanan deh. Tuh. Gua sengkal. Tuh. Tuh. Lah dia mau kaki gua angkat. Ini hari gua baca tuh. Gua nggak bisa ngomong baca. Contoh, ini tembolok anak manjangan belinya jauh di kota Pitang. Ini golok bukan golok sembarangan sekali jabat, biji lu kok hilang. Siapa nukar golok gua? Lu yang salah megang. Orang lupa. Mundur dikit. Mundur. Bukan mudik. Musik, mudik. Udah, gua nggak pakai maling TV. Siapa yang nyiram gua? Gue nyiram Nyari apa gua tanya? hari Sabtu. Nyari lu nyiram gua asal lu tahu. Kenapa? Masuk kuping. Lah terusin lah, buset gua dewek-dewek. Ih, gantian. Ngapain? Berantem. Lu kalah tadi. Kalah. Kalah. Bener lu kalah. Bego. Ini gua asal lu tahu, gua kali tabukan 200 lu. Gimana bang? Juragan abang udah jatuh. Kasih bang Ubay ke dalam. Adik gua boleh lu kalahin nih abangnya. Oh, ini abangnya. Abangnya. Siapa kata lu abang gua? Lain emak juga. Lu diem aja udah kalah juga. Biasanya kalau gua jatuh banyak yang ngewer. Gawe. Ngewer ya. Ah, udah gini nggak ada yang punya duit kali. Gimana bang? Hah? Kasih masuk ke dalam bang Ubay. Nggak bisa begitu aja Bang Ubay masuk ke dalam. Waduh. Jadi benar, Ya, abang berani. berani bang. Sama adik gua sih boleh kalah. Nih abangnya berani. Berani. Kagak takut. Nggak takut. Bener lu berani. Berani. Bener berani. Gua takut sama lu. Lu terusin kagak? Lah mukanya kayak Pokemon. Bukan masalah apa-apa. Buset ini bayaran sama gue yang bonyok. Gua kan terusin. Lanjutin. 200 kan. Lah kakak menyuruh aja. Bukan juragan tadi tidur lu bangunin. Gimana bang? Lalu kenalin gua bang, gua punya nama Ikbaran lama tempat tinggalnya. Waduh. Bang, jago udah lama ya belum pernah bang ada tandingannya. Wah, belum Bagaimana? ada tandingan ini bang. Bang, nih nasin jari saya ada 5 nih bang. Ada jempol, ada jari manis. Terus? Abang punya tendangan saya terima. Tapi kena tampol, jangan abang nangis. Yo, nangis. Gue lu. Barangan aja. Barangan aja. Emang lu. Bukan makan, dia pulang dari sini bonyok gua. Gimana bang? Lanjut. Lanjut. Layang-layang terbangnya tinggi si tali kama. Waduh. Biar kata nih hari abang jago berilmu tinggi abang pulang tinggal nama. Wah, bang. Ah. Di peci gedungan jago. Terus? Saya cobain nggak ada yang muat. Bego lo. Saya kemarin bukan sejago, tapi kalau abang tantangin, apa yang boleh buat? Wah, jadi. Apa lo? Lu jaga nih. Ah, wah, ah, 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 wah, ah, ah, buset. Hebat juga nih orang. Lah, boleh buat sih, Bang. Oh, iya. Jago si lapar bego kenyang tolol. Tadi belum nyarap keder, udah nyarap masih nyasar. Begitu. Oh, no musuhnya. Lanjut. Lanjut. Terusin. Jadi, kenapa susah? Mana bang, lanjut. Hah. Hei, ah, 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 Biar ke teman nyari, injek lama dikit. Injek. Enak nih kan, kalau kurang daging tambahannya nih kan. Biar pengantin tenang. Bangunnya cepet banget. Gimana? Gua kalah bang. Jadi mandor yang maju. Makan gaji buta. Gua belum dibayar. Bagaimana gaji buta? Bayar. Eh kawan gua boleh jatuh. Makan gaji buta. Lantaran dia semalam habis begadang paginya belum dikupingin. Baru teguk suruh kemari. Karena jatuh bener jatuh ya. Bener jatuh dia. Dia kepleset. Nah begini bang. Biar Bang Ubay masuk ke dalam bang. Ntar dulu. Si Ubay nggak tahu siapa gua. Nggak tahu. Dia bener nggak tahu siapa Nggak gua. tahu siapa bang. Si Ubay boleh tanya tuh sama orang yang pakai baju batik. Kenal nggak sama gua? Kenapa? Bang, kenal nggak? Agak. Hah? Kenal nggak? Atuh nggak tahu. Dengerin aja. Bukan, lebih baik kau tambal ban sana. Kau kan Medan. Eh. Kalau abang mau alang-alangin, gua pengen tahu siapa lu. Lo nggak tahu siapa gua? Gua belum Lo kenal. kenalin ini Muhammad Sani. Ya. Di mana tempat gua cari jimat? Mendingan abang pergi dari sini daripada satu rombongan gak ada yang selamat. Waduh. Pulang. Eh bang, butut kuda di tong sampah petang hari dipanggil pagi. Gua tahu. Kalau gua udah melangkah, pantang gua mundur lagi. Waduh. Lo jadi pantang buat mundur lagi. Tetap gua mau dudukin Bang Ubay di pelaminan. Lo kagak lihat di pinggang gua ada golok. Lo jangan suka macem-macem. Maksudnya? Gua tahu tampang lu udah goblok, muka lu kayak TB bacau. Wah. Pulang. Eh bang, kalau emang gua bilang macem-macem, mendingan gua diemin. Gua tahu. Biar kata muka gua kayak TB bacem, no banyak pagar, ayo minta diciumin. Ayo bego, orang giginya goblok. Lo gua serahin demen sama lo. Senyum, senyum. Ya gila kali. Gimana bang? Oh, bagaimana juga jadi, bakal jadi pantun jadi sama gua. Oh jadi berkelahi jadi, pantun jadi. Eh bang, kebayaran lama, kebayaran baru, kebayaran baru, kebayaran lama. Gua tahu. Ini hari nggak usah lama-lama, kita buru-buru nggak usah lama-lama. Bye, bye, bas. Bas. Hah? Lo nantangin gua kalau begitu. Iya terpaksa datangin bang. Bas, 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 bas. Bas, bas. Eh, tar lo. Siapa nama juragan lu? Ubay. Ubay, asal lu tahu, jaga lu tinggal atuh nih. Nih yang pakai baju abu-abu. Kalau apa jatuh aja kalah. Udah jadi kawin lu. Gimana nih bang? Pulang. Eh bang, tembolak anak manjangan pria jauh kata kita. Itu pada golok buat pajangan dengan lu jual lu bayar utang. Cabut golok lu. Lo nantangin golok gua? Gua tantang golok lu. Lu jangan di situ, gua lagi nganuin dia. Ah, main cabut-cabut golok kalau nyebrang. Lu pindah. Lo masih berani sama gua? Gua kagak takut. Lu kagak takut kalau di rumah bini lu sampai jadi janda? Dia belum kawin bang. Goblok. Belum kawin. Emang dia belum kawin. Lu bagaimana sih? Kemarin udah rendeng-rendeng udah jadi. Tenang bang Ubay. Tenang. Ya, oke. Hah! Hei! Dibayar pakai kebenaran, berkelahi juga kebenaran. Kemarin gua main kagak begini-begini amat dibayar. Ah. Bang, kasih tahu bang. Kasih tahu apanya emang dia kender, kasih tahu. Ya udah suruh masuk dah. Apa? Gimana bang? Gini aja deh bang, bang buat 5 dikerok-kerokin bang, tapi ada delman kagak brode. Iya. Ini gua tanya ada sikit nih bang nih. Kayaknya bang, karena waktu kita turun di dalam aja bang. Oh kalau gitu buah mangga bukan sembarang buah mangga, buah apa ini juragan abang kalah-kalah. Ini juragan mangga bukan sembarang mangga, masih kayak juragan abang di atas. Salam salam bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang.